Alright, so kufuna tiwande nonse kuthenga wathu wa tsiku la lero umene tikukamba sotimo mboni ziwiri ndi kugwa kwa mzinda. Okay, so ichi ndi chinthu chimene sitinachipange last time imene timapanga study nayiwala kuchikapo osati fati nayiwala mwadala komano nachiwala dala chifukwa nthawi yoti ndichipange cover chinthu chimenechi panalibepo. Okay, so tikukamba za mboni ziwiri ndi kugwa kwa mzinda. Tikhale ndi nthawi padera pemphera tisanayambe tipemphere. Ambuye mfumu athokoze mapadera chifukwa chisomo chimene mwachiyika pa ine komanso kwa iwo amene akuonera uthenga umene. It's not by coincidence, simwangozi koma muli ndi cholinga Ambuye kuti tikathe kumvetsetsa za zisomo zanu zakuya zimene munaziyika mwachivumbulutso, kuti okhala amene akumvetsa za ufumu, ana aufumu ndi okhala amene angathe kumvetsa buku limeneli. Mukhale nafe pamene tikukambirana ndi kutidalitsa ife mwapadera mu dzina la Yesu Khristu, amen. Alright, chimandisangalatsa buku la chivumbulutso Yesu anakamba mawu awo. Ndikupempha kuti unditsegulira sinayike mu phunziroli vesi limeneli komano ndi vesi lofunika kwambiri. Mufuna tipite ku Marko chapter 4 amene angakwanise kutiwerengera ni Bible ya pano pa ndilibe. Marko 4 verse 11 ali chani. Brothers, muna Bible ya ngati wa mufoni ngati zilitero tawerenga. Marko 4 verse 11. Marko 4 verse 11. Yes. Verse 11 akuti iye anawawuza kuti chinsinsi cha ufumu wa Mulungu chapatsidwa kwa ine, kwa amene ali kunja zinthu zonse zinenedwa m'mafanizo. Now, mukhale pompo. So Yesu apapa akufotokoza kuti chinsinsi cha ufumu chapatsidwa kwa inuyo. So Yesu anapasa chinthu chachikulu chimene chinali chinsinsi cha ufumu. Okay, and phunziro limene nditakapanga lero pa Open Face ndikufunisisa kwambiri ntapanga so ntadzalipanga chapanopa. So pali ndinabwerera mbuyo ndimaona maphunziro ena amene ndakhala ndikupanga ku Open Face, right? Open Face mwina kwa anthu amene sakuziwa mukakhala pa YouTube mutha kupanga search Open Face Fellowship, right? Ndi anthu amakumana maiko osiyanasiyana ku North America, South America, Africa, Europe. Okay, anthu amaiko osiyanasiyana amakumana Open Face Fellowship, right? Right, so amanditanthawi mapanga presentation. So ndimaona kuti pali maphunziro ena amene napanga amene komano kuno kusenapanga. So phunziro lalikulu imene ndimafuna kuchita nanu ndi imene iwonera kuti akuti zinsinsi zapatsidwa kwa inu. Zimene zikuti ife kuti chani inuyo akuluakulu ngati mwamvetsetsa za ufumu ndikulandira ndikulowamo, chinsinsi chimene chichi chikukupasani inuyo kukhala ndi kuthekera kunena kuti mutha kumvetsetsa choonadi chenicheni cha m'buku la chivumbulutso. Kuti ukamvetsetse choonadi cha mu chivumbulutso sizikudalira onena kuti munthu ena akakuwuzire kapena unaliye mpingo wathu makhupirira tonchi ndiye iweyo uzikhala kuwuziridwa yonchi. No, munthu amene walandira chinsinsi chimene chikula kuchokera kwa Yesu Khristu atha kumvetsetsa buku la chivumbulutso. Fatino buku la chivumbulutso gwero lalikulu la ilo kamvetsedwe kake katsamira ndi pakumvetsetsa kwa ufumu wake. So oyo amene sanalandire chinsinsi cha ufumu ali ngati ali kunja. Mchichewa pali mawu ena ake amagwiritsa ntchito amakuona amati iwe ndi uli panja, right? Uli panja ndio chinense chili mkatimo sungathe kuchita nawo kapena kuchimvetsetsa. Amene ali panja penipeni mini mse uno iweyo pa zinthu zochitikapo
sukukhangala uliwombo. So ali kwa anthu osamene ali kunja zochitika ngati mafanizo. Terenga verse 12. Maliko for verse 12 ali yani. Verse 12. Kutero kuti kupenya mudzapenya koma osaona, kumva mudzamva koma osamvetsetsa, kuti mwina ngatembenuke ndi kukhululukidwa. Verse 13. Right? So akuti nkhani yayikulu ili apa ndinena kuti muzitha kuona koma osamva, kumva koma osamvetsetsa yayi. Cholinga liyani ati mutembenuke ndi kutani ndi kukhululukidwa. Tikamakamba za kukhululuka kwa Mulungu silokamba ndoti Mulungu akutiganizire zoyipa ayi, komano kukhululuka kwa Mulungu ndinano ife ndiye tipayani pa ubale. Right? So tikutha kuona nawo kuti no buku la chivumbulutso kuti tikhatimvetsetsa kapena kuti tikamvetsetse cholinga pa Mulungu. Right? Nthawi zambiri timatha kukhala ndi mafunso pa zinthu zimene moyo wathu ukuyendera, osamvetsetsa kuti chita strategy yani Mulungu akufuna tibwere kwa ndani, kwa iye. Right? So kumvetsetsa ufumu, Yesu anakamba tiyeni za ufumu. Luka chapter 17 akuti yani verse 20-21 akuti ufumu sukudza ndi maonekedwe koma ufumu uli yani mkati mwanu. Kupanda zotino inuyo ngati mabada sonso pano muli ndi mzimu wa Mulungu, ndinu ana a ufumu wake, ndipo ngati muli ana a ufumu wake nditi mutha kulowa kubuku la chivumbulutso ndani mukachimvetsetsa. Ine nthakuzanena kuti no zinthu zambiri zimene ndakhala ndopanga study buku la chivumbulutso, pa zinthu zambiri zimene Mulungu watha kundivumbulutsira osati chifukwa ndaziphunzira kwa munthu ina, pali zina zoti no yes ndaziphunzira kwa anthu ena. Right? Koma chachikulu chidati no chifukwa Mulungu andipasa mzimu wake ndikutha kuchiona chinthu chija ndikuchimvetsa ndikuchilandiradi, and Mulungu ndiphunzitsa mwa njira ina ya chinthu chokuti ndikatha kugawanso kwa anthu ena. Ndikukhulupirira kuti no imenenso ndi experience yawo. Koma china ndichonena kuti no palinso zinthu zina zatsopano zonena kuti no sindakatha kuziphunzira kwa munthu ina. Usati usoti ndinzero tono chinthu cho ndetu ndachiphunzira ndi uzalamuona izi sinaphunzira kwa munthu. No. Ndimachita ona wandikhaona kuti no palibe kuti no ndakakhala chitokhala nthawi ndiyamba kuchizukula chinthu cho ndichimvetsetsa sizidakathekaso, even kundipasa 5 years sindakafikapo ya. Komano Mulungu amasegula bongo akuno tona bwayi kuti ndi mwana wa mfumu. So munthu kakhala ndiwe mwana wa mfumu wake, zinsinsi zake zimakhala zosegulidwa kwa ndani kwa inu. So tiyambe phunziro lathu timaona za mboni ziwiri. So tinaona kale una kuno mboni ziwiri anazika pakati pa malipenga number 6 ndi 7. So tinaona no tikama pita chivumbulutso chapter yani tikama zafika chivumbulutso chapter 7. Right? Tikapita chivumbulutso chapter 7 tikuona ndithu kusindikizidwa kwa 144,000. Chivumbulutso chapter 8 tikuona angelo uyu akuponya yani akuponya ndithu chofukiza pansi zimene zikuimira kuno chilezo cha anthu ena chosekera fata ndo chofukiza chimemera mapemphero anthu oyera mtima amene asakanizidwa ndi chiyero cha Khristu. Kumaona apapa pa chivumbulutso chapter 8 tikuona kuno pali akhristu ena amene asakanizana ndi dziko lapansi. So akhristu amene ndi amene akulandira zilango zimene tikuti no miliri isanu ndi iwiri kapena tuno malipenga asanu ndi awiri. Tinaona kale phunziro imene sositero amoso. So malipenga amene akamba kugwa loyamba, lachiwiri, lachitatu, lachi4, lachi5 mmene akutsoka loyamba ladza, lachiwiri ndi amene atitsoka lachiwiri lagwa ndipo lomaliza lona likudza msanga. Koma pakati kati pamene pabwera mboni zingati ziwiri. Wayi pabwera mboni ziwiri. Mboni ziwiri izi zikuimira uthenga wa Mulungu pa dziko lino lapansi mwa anthu ake. Mwana umboni umene ukuchokera kuti umboni umene ukuchokera mu kuwerenga kwa kabuku kakang'ono. So anthu a Mulungu akadzati ayamba kuwerenga kabuku kakang'ono aka chachitike nchake kuzachitika ndithu chinthu chapaderadera. Kabuku kakang'ono kakakuimira kabuku la ulosi makamaka Daniel molumikizana ndi chani ndi chivumbulutso. So uthenga umenewu ndi uthenga kuti ukuchokera uchokera kumwamba nutsanulidwa pandani pa anthu ake. And chinthu chimene chichi chuchitika apapa ndi chimene chikuzakwaniritsidwa mu mboni ziwiri. Mboni ziwiri zili nkudza. So ine nthakuzanena kuti no mboni ziwiri zikufunika zikhalepo
malipenga asanayambe. Koma Mulungu anazika pakati pa lipenga la namba 675. Chifukwa ino lipenga la namba 7 limene likuonesa kunena kuti mafumu adziko namba khala mafumu andani a Mulungu wathu, lipenga la namba 7. So kuti zimene zachitika ifaya nkona Mulungu anayikapo mamboni ziwiri. Somono mboni ziwiri zimafunika zikhaleko kumayambiriro isanakwanide pansi. Okay, so tikatenga mboni ziwirisi ndikuzika kumayambiriro tivesa nawo tuno ifeyo tili pakati polandira kabuku ang'onoka ndi pakati pa mboni ziwiri kutani kuonekera. Tona tinaona kale mboni ziwiri ni nani, kumane ifeyo ndithu tili pakati, tili mkatikati mwanda yani kabuku ang'onoka, ndipo mboni ziwiri ndikukhupena kuno zasamuno kutani kuwikira pakati pati. So uphunzira lero tikukhala tatapanga revision pang'ono kuti tikathe kumvesa no mboni ziwiri ndi ziti. Komano ndithu tapanga ma studies mwina almost if not atatu kapena 4 mwina 5 amboni ziwiri, tapanga ma studies ochuluka okhudza mboni ziwiri. So ndithu ndakupemphani kuti mubwerere mukaone ma videos enawo amene mukuona pa YouTube. Mutha kupanga click pasipo pali ndithu playlist yathu yonse imene nakamba ma studies a mboni zimenezi. Alright, so tibwerere mbuyo pang'ono tipange ka revision kena mmodzo yamba nophunzira athu lero. Marko chapter 4 verse 4 to 6 mutowerengera pa ulosi umene ulumizana ndi mboni ziwiri. Wina asatha werenga. Brother Frederick ngatonga kwanisa. Okay. Marko 4 verse Malaki 4 verse 4 mpaka na 6. Okay. Ili pompo pa screen iwo. Screen sikuoneka? Yeah, okay, I'm able to see it. Okay. Okay. 4 verse 4. Akufesa mbewu zina zinagwera mbali mwa njira, ndipo mbalame zinabwera ndi kuzidya. Okay, sorry. Si Mariko ndi Malaki. Malaki ili pompa iyi ndai. Okay, Malaki 4 to 6. Osati ma verse sindayika pa screen. All right. Yeah, Malaki 4 verse 4. Kumbukirani zophunzitsa za mtumiki wanga Mose, malamulo ndi malangizo amene ndinakupatsa pa Horebu kuti auze Aisraeli onse. Taonani ndidzakutumizirani mneneri Eliya lisanafike tsiku lalikulu ndi loopsa la Yehova. Iye adzabweza mitima ya makolo kwa ana awo ndi mitima ya ana kwa makolo awo. Kupanda kutero ndidzabwera kudzakantha dziko lanu ndi temberero. Yeah, so tikaona papa chimene tikuona ndi chani. Tikuona nawo tuno pali ndithu lonjezo ili kuti lisanadze tsiku lalikulu la ndani loopsa la Yehova, Mulungu autumiza ndani? Autumiza Eliya. Eliya ndi amene apangisa tuno mitima ya Atate ibwerere kwa ana ndi mitima ya ana ibwerere kwa ndani? Kwa Atate. So uloso umene tupanga next phunziro lathu lina losatira imene ntaiche ana aneneri. Okay, ana aneneri ndi mboni ziwiri. So phunziro imene ndofunika kwambiri tiona kuti ana aneneri ndi mboni ziwiri. Fatino uloso sinditha kuutambasula makamaka kwa Eliyako mwe kundikusiya. Komano ndingofuna kuonesa kuti Eliya anabweradi nthawi ya Yesu, koma kuti Eliya ndi Mose atani afunika afike. Fana akamba kuti kumbukirani chilamulo cha ndani? Cha Mose mtumiki wanga. Mukumbukire chilamulo cha Mose ndinakulamulirani nacho mu Horebu. Now akutchula mu Horebu fana. Horebu ndi phiri la Sinai, ndi malo amodzi, right? Chikhale cha Israeli lonse ndicho malemba ndi maweruzo. So akuti kumbukirani chilamulo cha Mose. So chifukwa cha Akhristu ena alipo ndikwaziwa, azanga so ndona ndi ma group chabe, right? Amasunga cha miyambo makamaka achina Pasika, msonkhano wa misasa. Tikuzapa Akhristu ena amachita kupanga msonkhano wa misasa, right? Komanso pali ena amachita kupanga Pasika uja musunga bwinobwino, ndi tsiku la Pentecost alisunga, right? So kodi akamati sikumbukirani neno langa
Mose. Kodi Mose analandira ya Mose analandira malamulo 10, right? Komanso analandira zonse zokhuza ndi chiyandikachisi, okay? So pamene Yesu akubwera, Mose tumuona motani. Tiona natu ati chilamulo chinadza mwandani mwa Mose, koma choonadi chinadza ndi chisomo mwandani mwa Yesu Khristu. Yohane 1:17 zimene zikuti no Yesu asanabwere Mose anali kale ali pamenepo kudzera mu zolembera zake. So Yesu pamene akubwera pamalo paja, right, akuzakwaniritsa zonse zimene Mose akutani akulosera kudzera mojani malemba ake. So pamene Yesu akubwera akwaza mukumbukire chilamulo cha Mose. Ne musayolo no pa Deuteronomy 18:18, right? Masika Mose mungana za no ndizatumiza nene munga ngati iwe mabale ako munga ngati na yankhuleni muhole meaning to say no pamene nthawi ikudza pakubwera munthu wina azakhala neneri munga ngati Mose. Mose anali neneri wa chipangano chakale. Neneri ndera funika khali neneri wa chipangano chatsopano amene ali Yesu. Okay, now apa kutuzanuza ndani mukumbukire za ndani neneri wanga ndani Eliya. So Eliya yakudza mwa njira yotani. So taona amene Mose akubwera muzolembera zake akunenera za ndani za Yesu, right? Eliya akubwera mwa njira iti Yesu asanabwere. So tikaona apa taona nawo kuno Eliya, right? Eliya akubwera pa tsiku lalikulu la Yehova. So tikamaona mauti Yehova amayimira kuti iye amene ndi moyo mwa yekha. Mukapita channel yathu ya GY tiona nato pali phunziro limene ndi Yehova. So phunziro limene lotchedwa Yehova ali ndi phunziro limene limakamba kwambiri zokhuza iye amene ndi moyo mwa yekha, ndi Atate ndi Mwana, right? So tiona nato nozititero ndithu. So tikaona pa Luka 1:17 akutuza ife mene akundani akubwerera Eliya. Tawerenga Luka 1:17. Brothers, tawerenga Luka 1:17. Ili bompo pa screen hiyo. Ndipo adamtsogolera iye ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya kutembenuza mitima ya Atate kwa ana awo ndi osamvera kuti atsate nzeru ya olungama mtima, kukonzeratu Ambuye athu okonzeka. Yeah, so apa pati kumvetsa kuti chani apa chimene tikuona apa chionena kuti pamene Yesu akubwera Mose akuti akuzakumbukiridwa. Taona kale m'malemba, right? Komano Eliya akubwera bwanji? Akuti pakubwera wina amene zinake tikuzatene apa tikuchita nato ndi Yohane Mbatizi. So Yohane amene akubadwa aonatu uyu ndi amene akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya ndani ya Eliya. So Eliya anabwera adi Yesu asanaonekere kwa anthu kuzera mu utumiki wa ndani wa Yohane. So kuzera mwa Yohane akubwera ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya. Eliya anapanga chani? Eliya anathandiza kuti akaonesere mtundu wa anthu kuti Mulungu ona ndikuti, right? Maphiri ake alayimirira iwali. Okay, and Eliya ndi amene akukwera kumwamba. Eliya sanamupha chinthu. Tinamuzira okay, ukandiona ineyo ndikukwera kumwamba uzeti chinthu chena chakwaniritsidwa. Amathandiza kuti ngati Mulungu andatenge ineyo ndoti iweyo usaonena kuti no ndi amene chimene chichitikire. So pafunika pakhale munthu amene ndani amene ataonesere mzimu umene unali pandani pa Eliya ukhalanso pandani pa iyeyo. So munthu uyu akhangalira wachingati Eliya wachiwiri. So tuno Yohane ndi ntchito imene anagwira anakwaniritsa kwathunthu utumiki wa ndani wa Eliya. So izi zitu zona kwambiri tikamazaona ana aneneri ndi mboni ziwiri. So ndipo zimene takonza tipanga next time. So tionana papa za Eliya wachiwiri. Kodi chinachitika Yohane ndi chani? Matthew chapter 11 verse 10 to 14. Brother Hasbu, tatiwerengere nene. Matthew 11 verse 10 to 14. Hasbu, mungu nisawerenga? Okay, anyways, Frederick, ingorenga mungorenga aba Bible menalira abo Bible ni maza sana ndilanga. So just read the verse kini. Matthew 11 verse 10 to 13. Okay. Yeah. Matthew 11 verse 10. Uyu ndiye amene kunalembedwa za iye kuti onani ine nditumiza mthenga wanga pa nkhope yanu.
amene adzakonza njira yanu m'tsogolo mwanu. Indetu ndinena kwa inu, sanauke wakubadwa mwa akazi munthu wamkulu woposa Yohane M'batizi, koma iye amene ali ochepa mu ufumu wakumwamba amkulira iye. Ndipo kuyambira masiku a Yohane M'batizi kufikira tsopano lino, ufumu wakumwamba uli okangamizidwa, ndipo okangamirawo awukwatula ndi mphamvu. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chinanenera kufikira pa Yohane. Ndipo ngati mufuna kulandira, uyu ndiye Eliya amene amati adza. Mabwana mwenyewe. So Yesu achita kuyankhula mosapyalira, ayankhula straightforward mulunjika onena tuno mneneri amene amafunika azangoze njira ndiye ndani? Ndi Eliya. Andi mukapita ku chipangano chakale mukakawerenga ku Yesaya amanena tuno mthenga ameneyo azakonza njira ya Yehova. Okay? Mukawerenga chizungu amati no prepare the way of the Lord. Lord mauti Lord ali mu capital amene akuthandiza ndi Yehova amene iye amene ndi moyo mwa yekha. So mauti Yehova amene akutengedwa ndikupangira Yesu akapanga apply kwa yekha. So Yesu ali ndi moyo mwa ndani mwa yekha. So anati uyu ndiye mthenga amene azakonza njira ndani ya Ambuye. So tikuthaona tuno tsiku lopya la Yehova isanadze ndi kubwera kuyamba kwa ndani kwa Yesuko, right? And muchinthu imechichi Yohane akwanisira ulosi umene ife tuno iye ndi amene akubwera mu mzimu ndi mphamvu ya ndani ya Eliya. Koma ndimafuna muone chinthu ichi. Akunena kuti no Yohane akukonza njira ndani ya Ambuye. Okay? Now muone verse 7. Inde ndinena kwa inu, sanauka kubadwa mwa akazi munthu wamkulu kuposa Yohane M'batizi. So mutumiki wake Yohane ndi wakulu kuposa anthu onse amene anabadwa mwa akazi. Now kusolera ndiri Mose anabadwa kuchokera mwa akazi. Mose, yes, anabadwa. Mose utumiki wake ungaposa Yohane? Ayi. Yesu aparuza tuno aneneri wonse tikaphatikiza apa kwa uchitika mulu apa ndi Yohane utumiki wa mphamvu na ndani? Utumiki wa mphamvu ndo Yohane. Kwa anthu ena chinthu chimene chisangachilandire chifukwa chani amakhulupirira tuno utumiki umene unachitika pa Sinai ndi ukulu kwambiri kuti Mulungu anapereka malamulo, Mulungu anabwereka mzayankhula apereka malamulo njira olemba ndi chala chake, right? Anthu amanati chimeneyo chinthu chokwezedwa kwambiri ndipo ndimatha kupesa wayi anthu amatha kugenza choncho. Koma pa Mose akunenedwa kuti mwa anthu onse anabadwa mwa akazi utumiki wa mphamvu osa yonse naona Yohane M'batizi. Chifukwa chani? Chifukwa Yohane ndi amene amazakonza njira pa nkhope ya ndani? Pa nkhope ya Yesu. Zonse zimene Mose anayankhulidwa ine ndi Mulungu, koma zonse zimene Mose anawuzidwa kuti achite zinali zikulosera za Yesu amene anatani anabwera. So Yesu wabwera pakhaso mneneri wina amene akhalanso oposaso mneneri amene akuvumbulusa Yesu ku dziko lapansi ali, right? So tionanena kuti no chinthu chimene chikuchitika. Okay? Na muone ati koma iye ali wochepa mu ufumu wakumwamba ankulira iye. So anthu onse amene ali ochepa mu ufumu wakumwamba ankulira iye. So apapa pamene pamakhala nkhani yoti notivesi. So tuno tikamakamba za ufumu wakumwamba tikukamba kuti chani? Ufumu wakumwamba ndi anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu mandani mwa iwo. Umene ndi ufumu wakumwamba. Tinaona ma studies angapo Matthew 3 verse 1-3 Yohane analenga za ufumu wakumwamba. Yohane 4 verse 16 Yesu anayamba kulalika za ufumu wakumwamba. Yohane 4 verse osari Yohane Yohane Matthew chapter 4 verse 16-17 Yesu anayamba kulalika za ufumu wakumwamba. Tikapita Matthew chapter 10 verse 1-8 anaweza musagaye jina Yesu koma ufumu ajani wayandikira, right? Afarisi anamuira na Yesu aku ufumu udzali bifale amakhubira ufumu ndetu ndo kunja afunika ambe kugonjesa Roma kwa papalisa ndi zina zotero, right? So no ufumu wamabatu stuli modelo yayi. Luka 17 verse 20 21 22 akuti no ufumu wamwamba sudza ni maonekedwe koma uli yani kati mwana. Okay? So ufumu wamwamba madza pamene Yesaya kama tikaona Mariko chapter 6 chapter chimeji. Is it? Yeah, Mariko chapter 9. Yeah, Mariko chapter 9 alipo ena ayima apa.
sadzaona imfa mpaka ataona mwana wa Mulungu akudza mu ufumu wake. Luka kana akudza mu mphamvu. So kodi Yesu anadza mu ufumu wake nthawi ya anthuwa? Inde anadza liti? Pa Pentecost. Fane Yesu anasanulira ndi mzimu. Anditekerenga pa Chimuso 5:6 akutionesa ife sali kumwamba ngati mwana wankhosa. Koma osati mwana wankhosa chabe. Yohana atamona Yesu anatona ni mwana wankhosa uyu amene Yesu achimwa dziko lapansi. Pa dziko lapansi panali mwana wankhosa. Komano pano pa kumwamba Yesu anasandulika ndi mzimu. Chimuso 5:6 akuiva kunena kuti mwana wankhosa uja ndi mizimu isanu ndi iwiri zimene zikuyimira ngati nyanga 7 ndi maso 7. So nyanga 7 mphamvu, maso 7 mizimu isanu ndi iwiri imene ikutumira pa dziko lapansi. Ndi mukawerenga Chimuso chapter 5 verse 9 ndi 10 mukawerenge mu NIV kapena Bible yawo mwagula anthu ndi mwazi wanu ndipo mwapanga akhale ufumu wanu ndi ansembe pa dziko lapansi. So ife pamene tabweraso masomano tasanduka anthu amu ufumu wake. Taonani pa Chimuso 12 verse 10 akuti taonani kwadza cha chipulumutso, mphamvu ndi ufumu. Kuti ife pamene munthu akubadwanso masomano londa ufumu akonanso chani chipulumutso. Mabwana amenepe. So akuti ali wochepa mu ufumu. Anthu onse amene ali wochepa mu ufumu wakumwamba ankulira iye. Yohane sana akhale ndi moyo kufikira ufumu wa Yesu utadza. Yohana anafa time ufumu Yesu utafika ukuyamba kumene anafa. Yohana anaphedwa, right? Zimene zuri zafuna after Pentecost anthu amene ali mu ufumu umeneyo ndi akulu kuposa ndani? Yohane. Chimene chinthu zafuna yani? Chinthu zafuna Eliya wachitatu afunika akhalepo. Ifatuna kuti Eliya ndi Mose afunika abwere lisanadze tsiku lalikulu lopsa la ndani? La Yehova. Okay? Ndiye Yesu mena amabwera tona si tsiku lalikulu lopsa. Yes, ndi tsiku la Yehova ifata Yesu ali ndi moyo mwa yekha Yehova, right? Right, imene tamakuda apply kwa Yesu pabe vuto na lilos, right? Koma si tsiku lalikulu lopsa la ndani? La Yehova. Sikubwera suku wachiwiri kwa Yesu. So pamene Yesu abwera suku wachiwiri pofunika kese Eliya, pofunika kese ndani? Mose. Anditaona kale apapa atipasa hint kuti amene ali ang'ono mu ufumu ndakulu kuposa ndani? Iye. Zimene zoti Eliya wachitatu afunika akhale ana aja amu ufumu. Okay? So muonena apa pano kuti Eliya wachitatu azakhala kulalika yani. Pakuti aneneri onse ndi chilamulo chonse chinanenera kufika ndani? Yohane. Mwaona menepa? So chilamulo chonse chimagwira ntchito kapena chimanenera kufika ndani? Yohane. Ndipo ngati mufuna mulandire uyu ndi Eliya amene amati akudza. So kuyambira nthawi imene iye mzimu ndi mphamvu wa iye unakhala panali pa Yohane, chimene chimagwira ntchito pa nthawi imene uneneri umene umayenda unali ndani? Wa Yohane. Okay? Tikerenga Luka 16 amene ali Bible angoti pitirana Luka 16 verse 16. Luka 16 verse 16 ati bwana. Amene ali Bible awerenge Luka 16 verse 16. Verse 16. Malamulo ndi aneneri zinagwira ntchito mpaka nthawi ya Yohane. Kuyambira nthawi imeneyo uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu unalalikidwa. Yeah, Ndipo aliyense akuyesetsa mwamphamvu kuti alowemo. Yeah, so chilamulo ndi aneneri zinalalikidwa kufika nthawi ndani? Yohane. Mwaombera nthawi imeneyo ufumu wa Mulungu ndi umene ukulalikidwa. Okay? Imene zuri pa sefe chilimbikitso kukaziwaonera kuti chimene chofuna chigwire ntchito pa nthawi ino ndi ufumu wachani? Wakumwamba. Okay? So apota panga history background tiyeni patsogolo pang'ono. Tatiyeni pa Chimuso 11 verse yake 3. Mundiwerenge Chimuso 11 verse 3 komanso verse yake ya 4. Zilipompo Brother Fred nguwerenga zilipompo kale pa screen.
Nduveka? Yeah. Okay. Chivumbulutso chapter 11 verse 3. Ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri, ndipo ndidzanenera masiku 1,200 mphamvu 50 zovala chiguduli. Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona ndi zoyikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. Yeah, so ababa tikutoka mangufuna khapo chake. So ababa tikaona mapeta nthawi akuti no ndipo ndidzalamulira mboni zanga zingati ziwiri. So which is what no, I'll give power to my two witnesses. Azazibasa mphamvu mboni zake zingati ziwiri. Okay, Yesu anazidaniza mwina ndi mphamvu, right? So ndipo atizanenera masiku 1260. So kumapita nthawi kuti kuyembekeza kuti pakhala masiku 1260 amene uthenga wa Mulungu utachitiridwe yani umboni. Pajanana yani uthenga wabwino uzalira dziko lonse lapansi kwa mboni. So ndikhale mboni pa dziko lapansi. So akutuza ife identity ya mboni ziwiri zadino ndi mitengo iwiri ya azitona ndizoyikapo nyali ziwiri zikuyima pamaso pa Ambuye. So mboni ziwiri zini mitengo iwiri ya azitona. Tikaona Zekariya chapter 4 mitengo ya azitona imakhala mafuta akuyimira yani mzimu woyera. So mboni ziwirizi ndi anthu akumapita nthawi amene akusanulira ndi yani ni mzimu wa Mulungu mwapaderadera kuti akagwire ntchito. Andi tikaona tona nato monga ngati Yohana anazalira ni mzimu kuti akadze mzimu ndi mphamvu ya Eliya. Mboni ziwiri zinazo zikusanulira ndi mzimu kuti zikaze kumapita nthawi mu mzimu ndi mphamvu ya ndani ya Eliya. So ndikusanulira mzimu kwa paderadera. Alisamina masopano amakhala mzimu wa Mulungu. Kumanawo akuzasanulira ndi mzimu mwapaderadera kuti akagwire ntchito yawo kumapita yani anthawi. So aruzanso ife tuno mboni ziwiri zini nyali ziwiri. So mundu werengere Chivumbulutso 11, so Chivumbulutso 1 verse 13 to 20 kuti tikamvese nyali imathandiza yani. Chivumbulutso 1 verse 13 to 20. Ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofiira ku mapazi ake atamangira lamba la golide. Okay. Ndipo pakati pa zoyika nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofiira ku mapazi ake atamangira lamba la golide pachifuwa. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi chinsinsi ya nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Yeah, so zoyikapo nyali ni mipingo isanu ndi iwiri. Tsono no ndi mpingo wa Mulungu wa kwathunthu kuyambira nthawi imene Yesu anakwera kumwamba kufikira pamene akubweranso kachiwiri. So ndi utunthu wonse wa anthu a Mulungu kuyambira nthawi imene Yesu anakwera kumwamba kufikira kumapita nthawi kona kuti 7. Komano tangona te nyali kuyambira yani mpingo kapena anthu a Mulungu amene azazida ndi mzimu wa Mulungu. So why nyali ziwiri? Kodi zakhala mipingo iwiri kumapita nthawi ni mpingo umodzi kapena zakhala anthu amodzi mwa Khristu Yesu. Koma why ziwiri? Chifukwa anthu awa akupereka mboni yomaliza. So ukamapereka mboni munthu aya chimangandira kale pafunika khala mboni ziwiri zitatu kuti munthu ofunika aphedwe atani aphedwe. So tuona tuno umboni umene ukupereka ndi umboni wa kwathunthu amene akufunika aphedwe munthu ayi ndiye Lucifer amene anawukira ufumu andani wa Mulungu. So mboni ziwiri izizi zikuchitira umboni ufumu wa Mulungu. Uthenga umene zolalika mboni izizi ndi uthenga wabwino wa ufumu. Okay, ndipo ndikuonesana no Eliya wachitatu amene akuza osati yekha akuzanso ni Mose. Okay, Eliya wachitatu ndi mboni ziwiri izi tikamakamba za Fede Elijah. Ndi mboni ziwiri izi. Okay, ndi mboni ziwiri izi sizinatulukire koma zitulukira posachedwa. Tiona ni fundo ina ya pamenepa. Brother Menesh, ngamunga tawerenge ku Chivumbulutso 11 verse 5.
Chipumso 11 verse number 5. Yeah. Ndipo wina akufuna kuipsa inzo, moto utuluka mkamwa mwawo nuwononga adani awo, ndipo wina akufuna kuipsa inzo, maphiwe ace ayenera kutero. Yeah. So apa tikuona no wina lesa akafuna kulimbana kapena kuima malo mwa mboni ziwirizi. Chira chingi chani. Ati moto utuluka yani mkamwa mwa mboni ziwirizi. Kodi uzakhala moto? Anthu amene azakhala akulavula moto mkamwa mwawo ndezakhala zopsa. Komano nkhani yakulusizo kuti pazakhala moto wene unochokera mkamwa yayi. Moto amene ukuyimira chinthu china chake. Tero ingeni brother Minesh, Yeremiah 20 verse 9. Yeremiya 20 verse 9. Ndipo ngati nditi sindizamutchula iye, sindizanenanso muzina lace, pamenepo mtima wanga muli ngati moto wotentha osekedwa mumafupa anga, ndipo ndalema ndi kupirira sindingathe kupiriranso. Yeah, so apa ndi Yeremiya amene ananena inense nditchulanso dzina lake, sindinenanso dzina lake. Pamene pati mtima wake unatentha ngati moto. Ndiye makhala ngati moto umene uli chani uli mafupa ake. So zatono mawu amene amayankhula Eliya anali ngati aja a moto. So ichi ndi chinthu imene mafuna ndikuwuzeni. Tikamana ma movements amene akuchitika pakati panopa, right? Ma movements amene amatchedwa ndi Mulungu. Pamakhala inde zozizwa inde, right? Komano uthenga amene walalika munthu ndi woti chani mulemera basi. Kapena zanene dalitso anu basi. Kodi akulalika za uthenga wa ufumu. Because mboni ziwirizi akuti muzakhala moto utuluka mkamwa mwawo. Mwanjira ina kuti tizindikire movement ya Mulungu mapita nthawi ino, pazakhale kuti movement ili 100% ikutsamira pachani pa mawu a Mulungu. Movement ya Mulungu izakhale ikutsamira pa mawu a Mulungu, izakhale ikutsamira pa dzina lake la Yehova. Dzina lake Yehova limene aso chani khalidwe lake, right? Kulalika za mwini ufumu, ndilalika za ufumu koma zili chani zili malemba. Mboni ziwiri zakhala movement imene yatsamira kwambiri pa malemba. Anthu ena amakhulupirira no bola ngati pachitika zozizwa amene ndi munthu wa Mulungu basi. Kata panga zopoyera zotani alibe nazo ntchito, bola ngati pachitika chozizwa basi. Komano uthenga uzakhala kuti 100% sukususana ndi mawu a Mulungu. Okay? So ndi uthenga umene uzakhala ngati moto, uzakhala ubwera mwa hoti kwambiri mapita nthawi. Okay? Profeti pazakhala zimene zichitika pa dziko lapansi mapita nthawiyo. Okay? Now tiona ndi chinthu china pa mboni ziwiri. Brother Esi talengeni Chipumso 11 verse 6. Izo zili nawo ulamuliro watsekuka kumwamba. Izo zili nawo ulamuliro watsekuka kumwamba. Isagwe mvula masiku a chinenero chawo. Ndipo ulamuliro zili nawo pamadzi kuwasandutsa mwazi. Ndikupanda dziko ndi mliri uliwonse nthawi iliyonse zikafuna. Yeah, so apa tikuthaonera kuti no ati mboni ziwirizi akuti zili ndi mphamvu yakutseka kuti kumwamba. Kuti tikapita chipano chakale ndi mneneri kuti amene anatsekako madzi kumwamba ndiye ndani? Eliya. Mwaona amenepe? So apapa akuti pasa key kuti tikamvese no mboni ziwirizi ndi Eliya wachitatu amene anakambira kuti ku Malaki. Ani ndi Eliya wachitatu amene anakambira ndi Yesu. Yesu ananena kuti no anthu ochepa olwang'ono kwambiri mu ufumu ndi akulu kuposa iye. Mwenjira ina utumiki wa munthu amene ali mu ufumu wa Mulungu ngakhale nkhale wang'ono bwanji ndi akulu kuposa utumiki umene mwa Yohana. So mboni ziwiri zamapita nthawi ndi Eliya wachitatu pa dziko lapansi. Eliya woyamba anali Eliya wa ku Tishbite. Eliya wachiwiri ndi Yohana amene anakonzesera anthu kuti amane ndi Yesu. Eliya wachitatu ndi mboni ziwiri zimene zichitira umboni za ufumu wa Mulungu ndi kulalika uthenga wabwino wa ufumu. Mboni ziwiri zichitira umboni umene Yesu asanabwerenso
kachiwiri apa pazitaoneratu. So mboni ziwirizi zikuyimira ndithu Eliya amene anali wozazidwa ndi mzimu, komanso zikuyimiranso Mose amene anakantha madzi kuti asanduke mwazi. Why Mose? Tikamaona Mose ndi amene anayika miliri pa Egypt. Eliya anatseka kumwamba kuti mvula isagwe. So apapa akunenerera za Eliya ndi Mose. So anthu ena amafika ponena Eliya ndi Mose ndata zabweranso pa dziko lapansi. Ayi, Eliya sazabweranso pa dziko lapansi ndi Mose. Ayi, nthawi yonse Eliya ndi Mose anabwera. Mose anabwera munjiranji? Malembo amene analipo manthawi ameneyo amanenera za ndani? Za Yesu, right? Malemba a Mose amene analemba china ichonse kuyambira nkhosa amene imaphedwa, zonse zija zimemera ndani? Yesu, right? Eliya anabwera wanji? Anabwera kudzera mwa Yohane, mzimu ndi mphamvu ya Yohane. Komano mumapita nthawi Eliya ndi Mose akubweranso. Eliya amayimirira chani? Mzimu ndi mphamvu mwa ndani? Wa Eliya inayi pa Yohane. So mumapita nthawi anthu a Mulungu afunika Khristu ni mzimu wosanulira pa iwo mwapadera monga ngati mmene anayendani Eliya mwapadera mu ntchito yake. So anthu amapita nthawi nawo sanuliranso mzimu wa Mulungu mwapadera. Okay? Mose abweranso bwanji mapita nthawi. Mose anayinenera amene anali ndi zolembera, right? So mapita nthawi anthu a Mulungu nawonso azakhalanso ndi mawu a Mulungu, azakhala movement ikusamira pawiri, ikusamira pa mawu a Mulungu komanso ikusamiranso pa mzimu wa Mulungu kapena ufumu wa Mulungu. Anthu amenewo azakhala kusogozera ndi mawu ake. Nikona tatano movement imene ikubwera after anthu atadya kachani kabukuka. Movement yamboni ziwiri ikubwera after kabuka ngono katadyera chimu chapter 10. So mawu a Mulungu anthu a Mulungu azakhala asamira ndi kukhulupirira kothera ndi moyo wawo wonse. Komanso mzimu wa Mulungu asanulira mzimu wa Mulungu mwapadera osati kuti angobadwanso panonono, komanso akulandiranso zimwina ndi mphamvu mwapadera kuti akagwire ntchito yawo kumapita ajani malo a nthawi. Zimene zulu zaifanano iyi ndi kukwaniritsidwa kwa Mose ndi Eliya amene akufuna abwere lisanaze tsiku lopsa la Yehova. Now tione kodi mboni zimenezi zikubweradi kumapita nthawi. Chifukwa anthu ena amanali mboni zimene zinabwera Baibulo, inayi Baibulo ayi pano chakale ndi chatsopano ku France uko. Manofunsire makhalapo ndi tinaona kali baphunzira mboni ziwiri, right? Tikaona mboni ziwiri ndi kachisi. I think inayiphunzira imene nakamba mboni ziwiri ndi kachisi. Komano ndi mboni ziwiri part 1, right? Zekariya chapter 4 paliso mboni ziwiri. Mmene ukuona inayi chipangano chakale ndi chatsopano ngati? No. Okay? Maona menepe? So mboni ziwiri sizingakhale zimene zinayi ku France. Inde zimazafanana komano tikati tione mwachiona ationa si zimene ziya. Mboni ziwiri zikumira yani. Zikumira movement ya anthu a Mulungu kumapita nthawi amene akusamba mawu ndi mzimu. Okay? Kodi tingaze bwanji zinthu zimene zikuchitika kumapita nthawi. Tawerenga Chimuso 11 verse 7 komanso Chimuso 17 verse 7 ndi 8. Frederick tiwerenge ma chapters amene. Okay. Verse 7. Ndipo pamene zidatsiriza umboni wawo, chirombo chokwera kutuluka mphompho chidzachita nazo nkhondo, nichidzazipha izo. Ndipo mngelo anati kwa iye, uzizwa chifukwa ninji? Ine ndidzakuwuza iwe chinsinsi cha mkazi ndi cha chirombo chakubereka iye, chokhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10. Verse 8. Chirombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe, ndipo chidzatuluka mphompho ndi kunka kuchita iko. Ndipo adzazizwa iwo akukhala pa dziko amene dzina lawo sinalembedwa m'buku la moyo chiyambireni makhazikidwe a dziko lapansi, pakuona chirombo kuti chinaliko ndipo kulibe ndipo chidzakhalako. Tikaona apa tikuona kuti chani mboni ziwirizi akuti zikazatsiriza umboni, chirombo chochokera ku mphompho chidzachita nkhondo naso nichizazilaka nichizazipha izo. Okay? So
chirombo chichikubwera nthaketi tikaona chimusiro tina kuonesa mkazi akwera chirombo ati chirombo chimene chichi chidzatulukanso kuchani kuphombo. So tithawapanga identify ndiopanga tayo tuno chirombo chapa chimuso 11 verse 7 ndi chirombo chimwe chili pa chimuso 17 verse 8 ndi chirombo chimodzi. And chirombo cha chimuso 17 verse 7 chichita nkhondo ndi anthu ake a Mulungu. Tikaona verse 9 10 11 chimuso 17 verse 9 10 11 chichita nkhondo ndi anthu ake a Mulungu pa dziko lapansi, right? Chirombo ichi chichitanso nkhondo ndi mboni ziwiri kumapita nthawi. So titaona mboni ziwirizi ndi chimene chikufunika chitika kumapita nthawi osati zimene zinachitika kalekale zinthu izi zinachitika. So mboni ziwiri zikazamaliza 1260 days yawo yakulosera chizachitika nchani pazachitika chitiro mbonizi zaphera manje lena Mulungu Mulungu sizachitanso sizakonesanso kugwira ntchito pa dziko lapansi. Zimene zinthu zaifuna kuphedwa kwa mboni ziwiri siphandiza kuti anthu onse a Mulungu azaphedwa no zingothandiza kuti zimwa Mulungu ndi mawu umene uchitira umboni mwa anthu kuzera mwa anthu amene zizakhalanso ndi effect ndi zizakhala chitirizi anthu pa dziko lapansi dani yatsekedwa. Ndiyoti kumene kundiyoti ndikupha mawu kuphaso yani mzimu manje lena ku witness umboni wa mzimu ndi mawu kuzera mwa mboni ziwirizi sukufundanso pa dziko lapansi. Aliyense pa dziko lapansi pakanyani apainga chisankho. Amene asankha Khristu asankha Khristu, amene asankha dziko lapansi asankha dziko lapansi. Nkona mboni ziwiri zodani zaphedwa sizoti anthu a Mulungu osazaphedwa mwe nkhanza no aliyense apanga chisankho anthu a Mulungu akana ena analandira. So kudzuka kwa chirombochi ndi kumeneko, right? Kutuluka kuda kuphombo ndi kuchita nayo chani ndi kuchita nkhondo manje lena kupanga outlaw kapena kufika ponena tino ifeyo za Mulungu kuyika malamulo onena kuti no za Mulungu zimene mulalikazo panopa tayika lamulo against ndipo dziko lonse lapansi lakuzana nacho. So mene so ndimafuna tipitirize. So pamene pa mboni ziwiri zikazaphedwa chosatira yake njoti yani imene chitezi anthu pa dziko lapansi chizakhala chase osati ifeyo Mulungu anero apa basi mkusechite zinono dziko lapansi namukana nakana chisomo chake ndipo Mulungu walisiya dziko kuti likhale chotero. Chizisendeni njani chimuso 11 verse 13 ina isatha werenga 11 verse 13 verse 13 ndipo pa nthawipo panali chivomezi chachikulu ndipo limodzi la magawo khumi a muzi lidagwa ndipo anaphedwa mu chivomezicho anthu 7,000 ndipo osalawo anakhala amantha nampasa ulemerero kwa Mulungu wamwamba. So anthu aja akusangalala. So pa dziko lapansi pakakhala ngati chikondwerero chachikulu kuti no mboni ziwiri zija zimachititsa mantha. So napanga kale study imeneyi mu mboni ziwiri, right? Mu part 2 napanga kale study napanga kapachene. So anthu apa dziko lapansi fatino payikidwa ndi thundo tomazoti no mboni ziwiri zisalalikenso pangenso ntchito pa dziko lapansi, right? Chitezo ya anthu aseke anthu azakhala kusangalala. So pamene dziko lapansi kusangalala kuti no chimene chachitika ati pazachitika chani chivomezi chachikulu. Okay, chivomezi chachikulu chizachitika chizachitika chani magawo khumi a mudzi adzagwa manje lena 1/10. Okay, ndi ari mu chivomezi chimene chichi anthu 5,000 azaphedwa ngati limoti anthu 7,000. Okay, 1,000 ndi 1,000 so 5,000 no 7,000. So anthu 7,000 azakhala aphedwa ndipo otsalawo manje lena anthu amene azakhale kuti no akuona zimene zichitikazo azapasa ulemerero kwa Mulungu wamwamba. So iyi ndi verse lomwe mwachitika nasanganya wa zinthu. So tiyamba kuliphwanya kuno ndikumaona kuti zikuti bwanji kodi mudzi umenewu ndiye uti tifuna tiyambe kuona kaya tino mudzi umene uzagwenda uti kapena tiyambe ndikuona tino chivomezi ndi yani. So tiona chivomezi ndi yani tionanso tino mudzi umenewunso mchiyani. Okay, so then tioneni pamenepa tikaona
pa chimbuzi chapter 11 verse 7 ndi 8 atiuza kuti mudzi ndiye uti. Tawerengeni chimbuzi 11 7 ndi 8. Verse number 7. Ndipo pamene siliza umboni wako, chilombo chochokera kutuluka mphompho chidachita nazo nkhondo ndi chinazilaka linazipha inzo, ndipo mitembo yawo khala la muzi wakulu umene utchedwa ponena za chinzimu Sodomu ndi Igupto, pameneponso wawo anapachikidwa. Right, so akuti anthu amene akazaphedwa imenenga verse 7 atuno mitembo yawo ya mboni ziwirizo izakhala pa khala la mudzi waukulu umene umatchedwa ponena za chinzimu kapena mwauzimu, right? Malo akutchedwa mwauzimu kuti ndi Sodomu ndi Igupto, komanso pamene mbuye anaphedwa anapachikidwa. So tikamaona za Sodomu ndi umene umachitika mchitidwe wa amuna ukhaukha ugonedwa pamene akazi ukhaukha umagonana, right? So Sodomu amene ndetino dziko lapansi zakhala tuno lavomereza chinthu chimenechi. Ndetino malamulo a dziko lapansi muzakhala tuno chimenechi chachikidwa. China akamba za Egypt tikaona Egypt bwino tiona kuti no Farao atakumana ndi Mose namuzati alole anthu anga azipita, right? Ananena kuti chani Farao Mulungu ndiye ndani kuti ndikatulutse. So Farao amakana Mulungu mwanjina dziko lapansi zakhala lala ika malamulo oletsa Mulungu kapena okaniratu chiziwiso cha ndani cha Mulungu pa nthawi imeneyi kuona kuti mboni zizi zakhala zaphedwa. Chinanso pamene mbuye wawo anaphedwa Yerusalemu akimira yani zipembedzo za nthawi imeneyoyo zakhala kuti zamukananso ndani zamukana Yesu, zakhala ndi chipembedzo chabodza ifa yani chipembedzo chimene zakhala chabodza ifa ndi zakhala chagwirizana ndi nkhani ya Sodomu iyi. Ndipo kugwirizana ndi nkhani ya Sodomu zakhala chipembedzo chasanduka ngati imene Yerusalemu alili mu 31 mina akakana Yesu. So dziko lapansi lizakhala lero ngati yani Egypt ndiso ngati yani Sodomu. Achipembedzo amene azakhala ali muyobe kapena achipembedzo amene azakhala nakupitiriza ulamuliro wawo azakhala asanduka kale Yerusalemu muzaka za 31 AD. Okay, so pasachitika chipulumutso kapena chivomerezi kapena pasachitika chinthu yake chapaderadera chimene Mulungu akazati wachiyika kuti chiyambe kuchitika, chimene chizakhala ipangisa tuno mzinda umene utekeseke. So mzinda ukuwo ukuyimira migwirizano yapautatu: mchitidwe umenewu wa Sodomu, mchitidwe wokana Mulungu, ndipo mchitidwe wokhudzana ndi dziko umene ukana Mulungu. So mizinda itatu imene upanga mzinda umwe Sodomu, Egypt ndi Jerusalem, right? Mferaneti. So 1/10 ya mzinda umene uzagwa mwanjira kugwirizana umene uchitika apapo zakhala atani uzagwedezeka. Ane ndikupira no chimene chizapangisa ndo mzinda umene ugwedezeke ndi miliri imene zambe kugwa. Miliri ikazangote yamba kugwa, muliri oyamba ukatha ena lipenga oyamba kuomba chizakini chena kuno anthu ajanzoda zozimene amanena anthu ajanzoda zoona osati kuti no akuzikhulupirira kumano force yachionadi yatani yakakamisa. Okay, so mendi chibomere. So tikaona mizinda amene isizoti kuzakhala Yerusalemu mwenimweni kapena Sodomu mwenimweni ayi kumano ndi auzimu achita kuti zapena which is spiritually called kapena zachizimu ndi Egypt Sodom. So zimene za lidiro pano yukamba za ndithu Sodomu mene analili kuti no anali ndi chididwe gonana, right? Kumaso zakhala dziko lapansi limenewo lapanga Ephesians imene ili kususana ndi Mulungu imene anali Egypt. Komanso zaipembedzo zakhala zankana Yesu mwati Yerusalemu lapangira, right? So mzinda amenewo ukuyimirira system yonse ya dziko lapansi imene zakhala ikuzilimbisa mitima mosusana ndi Mulungu ndi atumiki ake amene mboni za Mulungu. Okay, now timafuna tione chinthu china. Kodi akamati 1/10 ya mzinda inagwa, theka 1/10 1/10 ya mzinda inagwa. Now
tikaona Bible, okay, makamaka nthawi ya Mose. So ndizibwerekera zimene zimacheka nthawi ya Mose ndi Elijah, chifukwa tuno Eliya ndi Mose ndi amene ali ngati mboni ziwiri zikuyimira mawu ndi mzimu, right? So dziko lapansi lopanga reverse zonse zimene iwo anapanga. So tikaona 1/10 imakhala ngati chachikhumi nthawi ya Mose, and chachikhumi imakhala choyera kwa Mulungu. Komana papa 1/10 of the city ndi imene ili yoipisisaso kwambiri, unaona? So 1/10 of the city zikuyimira kuno gawo lalikulu la zimene zakhalani yatekeseka, okay? So tikaona kuno mzindawo ukuyimirira ndithu system yonse yadzuka lapansi imene ili corrupt, ndi tuno kugwa kwa 1/10 ikuyimirira kuno gawo lalikulu lofunikira kwambiri la system imene zakhazikika nthawi imene zakhalalani yagwa. Ndi blow imene zaonesera papa izaonesa kuti no dziko lapansi ndi ena orani kuonongedwa, dziko lapansi silamuyaya, okay? Now it is away with the 1/10 ndi yam. So tiona nawo kuti no pazakhala ndithu breakdown ya ma systems amene okay, mwina atazakhala kundaleko kapena kuchipembedzoko chimene zimene yakuzana ndi zinthu izizi, right? So tikaona pazakhala ndithu kugwedezeka kwakukulu mu system imene iyi, okay? So tikaona ndithu pamene watu taona kale kuti mboni ziwiri zikuyimira mawu ndi Mulungu mwa anthu ake, okay? Uthenga wawo umene umalalikidwa umakhala ngati moto, right? So uthenga umene umapita mwa mphamvu umene ngati moto umaoneka kuti uli bwino kwambirira, kumano kenako mboni ziwiri zinaphedwa kapena dziko lapansi linafika pa Egypt, Sodom ndi Yerusalemu, okay? Anthu anayamba kusangalala mukati tinaona kale mavesi ake anthu adzuka pasana sangalala mawu kumano Mulungu ndithu akuyimirira mwa anthu ake, eti dziko lizamba nokuona zosatira zokana Mulungu, right? So tikaona 10 kuti ikugwa zikuonesana kuti ziweruzo za Mulungu, chiweruzo cha Mulungu zakhala kuti okay, lisiyeni dziko lili kumane ndi zosatira zake. Tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri zoti Mulungu azachakhala nakuphwanya no zakhala Mulungu walisiya dziko kuti zosatira zonse za ma experiment anthu ziyambe kukumana ndi anthu, right? So anthu azakhala kukumana, so zakhala na anthu amboni zili zachenjeza kale zachenjeza kale so zinthu zizamba kukhudza dziko limene lakwira Mulungu ndithu kuzakhala ndithu kugwedezeka kwakukulu kwa dziko kuna kama za 10. So kugwedezeka kumene koko zikusonyeza kuti zosatira za rebellion, zosatira zakuwukira zamba urani kufikira pa anthu. So tinawerenga kale kuti muchivomezi zimenezi zili zisanu ndi ziwiri zakhuzika. So even number ya 7,000 ndi symbolic, mongati 1/10 taona kuti zimayimira be nthawi ya Mose. 7,000 tinaona kuti zikuyimira nthawi ya Eliya, right? Tikamaona kuti mboni ziwiri zikuyimira Mose amene akuyimira mawu komanso Eliya amene akuyimira mzimu. So 1/10, right, zikutha kuyimira di chachikhumi. Kwano tikaona mu nthawi ya Eliya tiwenenge mu nthawi ya Eliya kuti 7,000 imemeneya tawerengani 1 Mafumu 19 verse 18. Nthawi ya Eliya kuti 1 Mafumu 19 verse 18. Brother Frederick, werenga 1 Mafumu chapter 19 verse 18. Yeah. Ndiponso ndidasiya mu Israeli anthu zikwi zisanu ndi ziwiri osagwadira Baala maondo awo, osapsopsona ndi milomo. So tikaona baba kutaona kuno Mulungu atanasiya mu Israeli anthu angati 7,000 amene sanagwadire Baala, komano kumapeta nthawi akuti 7,000 adani yaphedwa. So zikukhala ngati dziko lapansi latembenuza china chilichonse imene chinayikidwa, okay?
So 7,000 nthawi ya Eliya zimamira anthu amene analungama, right? Kumano 7,000 kumapita nthawi si anthu amene akusiyidwa ayi, kumano anthu amene akuzingidwa. So 7,000 ikuyimira ndithu mwanjira ina tikaona bwinobwino. Zitha kuona tuno mu Greek tikakamba mawu kuti no names of men. Mukana mwina ndikuwerenga kaye mu KJV ena muno ndiwerenga mu NASB. Okay. Chimso 11 verse 13. Okay, the verse 13, So okay. Verse 11, verse 13. And that hour was the great earthquake, and the 10th of the city fell. 7,000 people were killed in the earthquake, right? KJV names of men were killed, right? So names of men mu Greek ikimira and how many are in the uchuga reputation have. Okay, so tikutona izakano ndithu chinthu choti chikuonekeratu kwa anthu mwanjira ina zakhala Mulungu akupanga respond. Okay, and titona tu 7,000 imene nthawi ya Eliya anali anthu 7,000 amene anasungidwa ifa achionadi imene umapita nthawi 7,000 imene ikuyimira utunthu wonse mwanjira ina utunthu wa anthu amene ali adani a Mulungu mwapaderadera. Okay, anthu amene ali ndithu forefront mu system imeneyi. Okay, anthu amene ali patsogolo kwambiri mu system imeneyi yone zalira mapita nthawi. Okay, anthu amene azakhala azakhala tunakumana nacho chinthu china chotsatira. So ndimafuna muone amenepa Chimso 14 verse 7 ariya mina lesa tawere. Verse number 7. Yeah. Ndikunena ndi mawu akulu opani Mulungu mpaseni ulemerero, pakuti yafika nthawi ya chiweruzo chache, ndipo mulambireni iye amene analenga mwamba ndi mtunda ndi nyanja ndi akasupe amadzi. Yes, so tikaona verse ichi ndipo atotsala anachita mantha. Tikaona uthenga wa mboni ziwiri, right? Tinaona kale phunziro la mboni ziwiri ndi 140,000 komanso mboni ziwiri zimene ndi otsala mbewu yake ndi gulu limodzi, right? Tikaona ati mboni ziwiri ndi nyali ziwiri zimene zikuyimira maso pa Yehova wa dziko lapansi. Okay, zikuyimira maso pa Mulungu wa dziko lapansi. So mboni ziwiri zikuyimira maso pa Mulungu. Tikaona 144,000 Chimso 14 zikuyimira maso pa Mulungu, right? So ndi gulu limodzi 140,000 imene kukumana ndi chirombo Chimso 13, right? Mboni ziwiri zikumananso ndi chirombo. Okay, so titaona ma studies ambiri kuno mboni ziwiri ndi 124 ndi gulu limodzi. Mboni ziwiri tikaona pa osala mbewu Chimso 17 ndamene akuza kumana ndi chirombo ndi mkwiyo yake mu Chimso chapter 13, right? So magulu atatu ndi gulu limodzi. So mboni ziwiri zikamazalalika kuti opani Mulungu, right? Uthenga wa sukulandirira. Kumano pamene chivomezi chikuzagwa mwanjira chivomezi chikuyimira chinthu chimene chizakhudza kwambiri ma leaders, utunthu wa leadership mu system imene amasusana ndi Mulungu, right? Achipembedzo komanso ndithu ma leaders a dziko lapansi. Utunthu wawo 7,000 nikuyimira utunthu wawo uzakhala china chachitika mapadadera otsalawo remnant. Okay, sauthandiza kuti otsalawo ndino ndi anthu okhulupirika ayi. Okay, akuyimira anthu amene azakhala ndino akuona chimene chichitika, mantha azagwira. Mantha aja amalalikira kuti upani Mulungu ndi kupasana ulemu. Mwanjira kuupa Mulungu ndi kupasa ulemu ndi ulemu umene mapasa Mulungu. Komano pa nthawi dziko lapansi zakhala ndino likuchita mantha eni ajano ndi ati azampasa ulemerero Mulungu. Okay, kupereka Mulungu mafuna tinene chonchi sizoti dziko lapansi zakhale likutembenuka ayi, chinthu chasekera kale, mboni ziwiri zaphedwa kale. Komano chizachitika chino azakhala ndithu akuvomekeza
chimeneyo ali koma sizoti mitima yawo izasintha yayi. Apa zakhale pali mboni yokwanira yonena kuti zimene amanena anthu anzoti anzoona koma zoti anthu azakhalani asintha. Ndingopereka chitsanzo, tikaona mu nthawi ya Eliya iti anthu ataona chinthu chochitika chija sizoti kunasinthira ifati chipembedzo cha Baala chimapitirirabe. Okay, so Mulungu azachitira mboni kapena azachitira ulemu mboni zake fata anthu azambona taye zimene amalalika anthu aja panali dzanja la ndani la Mulungu. So apapa chiweruzo chakhala chirani chikubwera pa dziko lapansi, chiweruzo cha Mulungu choti dziko lapansi kumane ndi zonse zimene litakumane nazo popanda nani, popanda Mulungu. Chifukwa anthu anankana ndi Mulungu kukhazikitsa mzinda wa Egypt, Yerusalemu ndi Sodom pa dziko lapansi. Okay, so tawerengani, okay, tikuwerengani 1 Mafumu 18 verse 38 to 39. 1 Mafumu 18 verse 38 to 39. Frederick, mtawerenga. Okay, 1 Mafumu verse 18 to 39. Yeah. Pamenepo moto wa Yehova unagwa nutentha nsembe yopsereza ndi nkhuni ndi miyala ndi mfumbi numwereretsa madzi anali mumchera. Ndipo anthu onse anaona nagwa nkhope zawo pansi nati Yehova ndiye Mulungu, Yehova ndiye Mulungu. Yeah, so tikaona papa ngakhale kunachitika chozizwa chimene chichi sizoti gulu lambiri linatembenuka kwa Yehova, right? Tikaona mfumu ija sinatembenuka kwa Yehova, Jezebel analipo nkobe, right? So kumapita anthu achimene zapangisa anthu akapereke ulemu kuti mitima yawo yasinthidwa. No mwachifatano zinthu zichita kuonekeratu kuti no ya apapa zatigwera. So mmene mungazinakhala ngati kamera anthu anata Ambuye ndiye Yehova, right? Ambuye Yehova ndiye Mulungu. Okay, so mapita nthawi akamati no otsala wanachita ulemu kwa Yehova, right? Anguthandiza no akuvomekeza chinthu chachita kukakamizira kwa iwo kuti akati kuchivomekeza chifukwa akuona ndithu ndendende zimene anthu amalalikira zimene zikwata ziwachitika koma sizoti mitima yawo yasinthidwa chifukwa no mbonizo zatani zaphedwa kale. So tikaziyika zinthu pamodzi tikunena kuti chani, dziko lapansi lizafuna kuti litseke pakamwa pa mboni ziwirizi. Tuna Mulungu azalola tuno kugwedeza kuchitika pachani pa dziko lapansi imene kuyimira ndi chivomezi imenechi chimene zasale ndithu ndikugwa 1/10, right, kwa system imene imasosana ndi Mulungu. Okay, komanso ma leaders symbolic 7,000 azakhala tuno akukumana ndi chinthu chachikulu. Okay, amene akuyang'anira anthu ambiri remnant otsala azasunthira ndi mantha kuti akathe kuvomekeza Mulungu ndiye ndani, ndiye Mulungu. So tikaona akamakambaza kugwa 1/10 imeneyi, right, kodi system imene zakhale pa dziko lapansi pa nthawi imeneyi chinthu chonyasa kwambiri chimene zakhale 1/10 ndi chani? So manja lena chinechi chifuna zachitike kwa chirombo ndi mneneri wonyenga. Izi zini makhulupiriro ndi 1/10 ifatano dziko lonse lapansi zakhale kusata agenda ya chirombo ndi mneneri wonyenga. Dziko lonse zakhale kusata agenda ya chimeneyi. So zirombo ziwiri zakhala kuno ndi 1/10 imene zakhati izakumana ndi china chake chapadera. Kuona kuti 7,000 izakhala lani yagwa. Okay, now tuonane pa Chipangano 19 verse 19 mpaka 21. Frederick, tawerenga. Wangu yasa video, the mic is off. Sorry. Okay. Verse 19 to 21.
Ndipo ndinaona chirombocho ndi mafumu a dziko ndi magulu a ankhondo awo osankhanidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi gulu la nkhondo lake. Ndipo chinagwidwa chirombocho ndi pamodzi nacho mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pake, zimene anasocheretsa nazo iwo amene adalandira lemba la chirombo ndiwo akulambira fano lake. Iwo awiri anaponyedwa ali m'moyo m'nyanja ya moto yakutentha ndi sulfure. Verse 21. Ndipo otsalawa anaphedwa ndi lupanga la iye wakukwera pa kavalo, ndilo lotuluka mkamwa mwake, ndipo mbalame zonse zinakhuta ndi nyama yawo. Okay, so apa patikuona kusiyanitsa pamene akubweranso Yesu kachiwiri atakuponya chani. So okay, tikawerenga chapter 4 to 11 ndi chiweruzo cha ufumu wa Khristu kapena ndi evidence yonse ya ufumu wa Khristu. Chapter 12 to 19 ndi evidence yonse ya ufumu wa ndani wa chirombo, right? So kukuti ode parallel event. So that's why chapter 11 imatha kubwera kwa Yesu. That's why chapter 19 imatha kubwera kwa Yesu. Chapter 4 ndi 5 imakamba za kuyamba kwa ufumu wa Khristu. That's why chapter 11 chimayambanso ndi ufumu wa Khristu. Moyona nkhani so ni maparallel. So tikaona patuno ati chirombo chinatani chinagwidwa pamodzi ndi mneneri wonyenga ndipo anaziponya kuti anazitentha mmoto wa sulfure. Manje ena the kingdom, right, ya chirombo ndi mneneri wonyenga zizaponyera mmoto wa sulfure. Tikamakaza mmoto wa sulfure ndiye sizabweranso. Ma systems awiri azakhala ongedwa forever. Okay, moto wa sulfure ndiye sizabweranso. Even munzukiro uti zachitika akuti chirombocho ati mdierekezi anaponyedwa mu moto wa sulfure kumene kuli chirombo ndi mneneri wonyenga. So anthu ena amaganiza nditi 1000 years mneneri wonyenga ndi chirombo zimayaka ndi pamene mdziko la chiro kuchitika Satana akuponyeraso moto wa sulfure ngati kuphatikiza zitatu. No, moto wa sulfure, lake of fire, nyanja amati chani, nyanja ya moto mawu amenewa, nyanja ya moto. Mawu amenewa ndi metaphor ikutanthauza kuti chizabweranso. Okay, so pamene akubweranso Yesu kachira kuononga chirombo ndi mneneri wonyenga zidzaonekera sizabweranso pakuthansa kwa 1000 ife tili kumwamba, right, ulungama mwa Khristu, right. Satana naye sakuponyedwa nyanja ya moto sazakhalaponso. Ochimwa onse amene sanakhulupirire mwa Yesu, right, tikamati ochimwa ndi sanakhulupirire mwa Yesu, right, onse akuponyedwanso muja nyanja ya moto sazakhalaponso. Kenaka kuti yani kuti muzere nyanja ya moto is a metaphor atino imfa ndi hade kamena manda ndi imfa zonse zikuponyedwanso chani nyanja ya moto. So ungagwire imfa ndikuponya nyanja ya moto? No. So ungagwire imfa ndi yogwirika? No, right. So imfa ndi mwanjirena imfa ndi manda sizakhalaponso. So lake of fire sizabwerapo. So mwanjirena ngati akutenga chirombo ndi mneneri wonyenga kuzitentha mu nyanja ya moto zikutanthauza kuti izizi ndi gawo lalikulu limene lili ngati 1/10 ija. So mwanjirena akamati 1/10 inagwedezeka, mwanjirena gawo lalikulu limene lili loyipitsitsa kwambiri ndi limene lili fati zakhalino lasokoneza anthu onse adziko lapasera akasetere yani akasetere chirombo ndi kulandira lemba la chirombo ndi kususana ndi Mulungu. Okay, ndi akuti otsala ndi ati mwanjirena anthu amene amasatira chirombo azaphedwa ndi chani ndi lupanga. Mwanjirena anthu awa akaphedwa ndi lupanga ndi chida chimene amaphera anthu chipango chakale, right. So akuti azaphedwa ndi lupanga. Mwanjirena anthu awa azawonongedwa ndi kuwala kwa ulemerero wa Yesu Khristu. Koma anthu awa akuzawukitsidwanso pakatha zaka zingati 1000 ndi kuti aponyedwe mu nyanja ya moto. Hopefully that makes sense. So tikaona chapter 11 chapter 9 pakuchitika magawi pali choyipitsitsa kwambiri chirombo ndi mneneri wonyenga zomonyedwa nyanja ya moto. Meaning to say chivomerezi chija chizakhale chikugunda kwambiri mweku chirombo ndi mneneri wonyenga. China ndi kuti otsala awawa amene tikaona chapter 11
atanachita mantha ndopereka ulemerero kwa Mulungu, otsala awa ndi gulu la anthu amene limangosatira chinthuchi. So titaona ndithu ma parallels amenewo osangalatsa. Okay, so tikaona ma parallels amenewa titaona na kuti remnant amene anachita mantha ndi dziko lonse lapansi limene limatsatira ndondomeko la chirombo. Okay, so awa akuti azaonongedwa ndi yani ndi lupanga. Okay, suzera aonongedwa mu nyanja kupenda fotokoza kale, right? So tikaona nthawi Eliya opembeza 7,000 anasungidwa chiwonongeko, right? Mapita nthawi system yoyipitsitsa kwambiri, right? System yoyipa kwambiri pa dziko lapansi imene ikuzayikhazikitsa lemba la chirombo, imeneyi ndiyo izakhala tuno inayikidwa ndi anthu angati 7,000. So 7,000 meaning completeness ya ufumu. So chivomezi chikezagwa Mulungu azachita chinthu china yake chimene chizakhala chagwedeza dziko lapansi. Okay, 7,000 ngati munthu a Eliya amayimira anthu amene anasunga chipembedzo cha Mulungu. 7,000 kumapita nthawi akuyimira anthu amene azakhala tuno ali pakona ali pa ngodya penipeni pokhazikitsa lemba la chirombo. Anthu onse amene akupanga chimenechi akuyimiririra ndi 7,000, right? So amene awa ndi amene akugwedezedwa kapena akuwonongedwa mwa njira yapadera. 7,000 chimene chipangitsa tuno anthu amene amasatira kapena the rest of the world imene imatsatira chimenechi ndi amene akutchedwa otsala. So mwa njira kungokamba mwa straightforward 7,000 ikuyimira ndi tuno system, anthu amene ali close to this system ya chirombo ndi nyenga, right? 7,000 ili attached. Otsalawa ndi anthu amene akuchisatira the whole world. Okay, mono ali mwa agenda momobe. Okay, so chotsatira nchake nchiyani pamene zimene zachitika? Mundiwerengere Chivumbulutso chapter 11 verse 15 mpaka 18. Brother Frederick, muwerenga timalize. Verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Ndipo akulu 24 akukhala pamaso pa Mulungu pa mipando yachifumu yawo anagwa nkhope yawo pansi nalambira Mulungu, nati, tikuyamikani Ambuye Mulungu wamphamvu yonse, amene munali popeza mwadzitengera mphamvu yanu yayikulu, ndipo mwachita ufumu. Ndipo amitundu anakwiya, ndipo unadza mkwiyo wanu, ndi nthawi yakufa yakuti aweruzidwe ndi akupereka mphotho akapolo anu, aneneriwo ndi oyera mtima ndi akuopsa dzina lanu, ang'ono ndi akulu, ndi kuwononga iwo akuwononga dziko. Yeah, so apa tikuthaonana kuti no lipenga lomaliza zamveka, ndipo Yesu azawasika chingati kachiwiri apa kuti no tiyamika Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene munali popeza mwadzitengera mphamvu yanu yayikulu ndipo mwachita ufumu. So mwanjirena awa pasakukamba za ufumu wachisomo, akukamba za ufumu wachani wa ulemerero. Uku ndikubwera kwachikena kwa Yesu. Lipenga lomaliza ndi limene ndati maufumu a dziko linayamba kukhala mafumu andani a Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo ati mitundu izakhala yakwiya. Mwaona apa ara mitundu arani akwiya. Tikamaona mitundu tikawerenga Chivumbulutso 11 verse 2, verse 1 akuti no utenge bango uyeze kachisi, uyeze amene akupembezapo, uyezenso iguwa. Verse 1. Verse 2 akuti kunja kubwalo kukwasidwa kwa mitundu ndipo azawupondeza mzinda. So amitundu ndi anthu amene sakukhulupirira. Okay, amitundu amenewe. So akuti amitundu anakwiya. So zimene zikuti zayifuna pa dziko lapansi ngakhala kuti otsalawo anachita mantha ndi kuchita ulemerero kwa Mulungu, sizoti azakhala atembenuka
Faraba uno ndipo amene ndani anakwiya ndipo chani ndipo unadza mkwiyo wanu. Mkwiyo wa Mulungu ndiye kuti ni miiri isanu ndi iwiri. Okay, ni nthawi yakufa kuti atani aweruzidwe paja. Tikamakamba za chiweruzo ningokamba chonchi. Tatiwerengeni chimuso ese tatipezeni Bible, tatiwerengeni mavesi awiri. Chivumbulutso 22 mwapeza verse 11 ndi 12. Chivumbulutso chapter 22 ndi mutiwerengere verse 11 ndi 12. Verse 11. Yeah. Wochita zoyipa apitirire kuchita zoyipazo. Wochita zonyansa apitirire kuchita zonyansazo. Wochita zabwino apitirire kuchita zabwino. Ndipo woyera mtima apitirire kukhala woyera mtima. Verse 4. Taonani ndikubwera posachedwa. Ndikubwera ndi mphotho zanga kuti ndizapereke kwa aliyense malingana ndi zimene anachita. Yeah. So muchizungu anayikamba bwino chicho musizina ndisangalasa. Aipa ndi KJV ababa ndikuwerengera Chimuso 22 verse 12 amene ndi Bible here. So usala chizungu KJV. Bible La KJV. Yeah, KJV 22 verse 12. 22, just a minute. Yeah, verse 12. 22. Verse 12. Verse 12. Yeah. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. Yeah. So Yesu akubwera kuzapereka mphotho kwa aliyense ngati mwa ntchito yake. Mafuna amenepo mwa ntchito yake. Sina masule bwino amenepo. Now, Chimuso 6. Yohane chapter 6, sorry. Yohane chapter 6 verse 28-29. Tewerenga nchicho hapo. Yohane 6 verse 28-29. Alibani. Yohane 6 verse 28-29. Yohane 6 verse 28-29. Kijewa. Alipo hapa verse. Tawerenga. Verse 28. Yeah. Kenaka anamufunsa iye kuti kodi tichite chiyani kuti tigwire ntchito za Mulungu. Yes. 29. Yesu anayankha kuti ntchito ya Mulungu ndi kukhulupirira iye amene anakutuma. Yes. So akamati ndi nthawi yakufa yakuti aweruzidwe, akuthandizana kuti pamene Yesu akubwera kachiwiri akuzapereka mphotho yake. Uku ndi bwino kwachiri kwa Yesu. Mphotho yake akupereka motani? Wakhulupirira kapena sunakhulupirira? Wagwira ntchito ya Mulungu pokhulupirira kapena sunagwire ntchito ya Mulungu posakhulupirira? Mukuona pamenepo? So anthu ambiri amagwira verse imene unamona apa ndoti akuona ntchito zake kuti unachita zabwino ndi imakhala ngati no chipulumutso chikusamira pa ntchito za munthu. No. Chipulumutso chikusamira pa ntchito ya munthu yonena kuti wakhulupirira kapena ayi. Right? So ati ndopereka mphotho akapolo anu aneneriwo. Mwanjirena anthu onse amene anafa akulandira mphotho. Mphotho ya ndi moyo wamuyaya. Ndeti azavala tubimesi ngafeso. Ndi oyera mtima. Oyera mtima ifa yana. Munthu amayera mtima akatani akakhulupirira. Ndiwo akuopa dzina lanu. Ang'ono ndi akulu. Ndikuononga iwo akuononga dziko. Mwanjirena anthu amene anaononga dziko na anthu amene analisandutsa dziko likhale Sodom, Egypt ndi Yerusalemu. Pobwera kwa Yesu akutani akuonongedwa. So ili linaliphunzira lathu lero ikhupa tuno mwadalitsika pamene timafuna tikhenga tikutseka ndithu
phunziro lathu lalero. Komano nanena kale kuti next week sizoti tiyambiratu Chimwemwe chapter 12 mapita kunonono tikhazikisabe tifuna tikhalibe pamene papa pa mboni ziwiri. So ndine phunziro lina lomaliza limene ndikhale ngati no liti atitsekere phunziro lathu la ufumu wa Khristu. So next time ndikhala ndi phunziro lotchedwa mboni ziwiri ndi ana aneneri kapena ana aneneri ndi mboni ziwiri. Phunziro limene ndofunika kwambiri uno tikathe kulizukuta. Kenako tizayamba no Chimwemwe chapter 12. Tikazangula pang'ono Chimwemwe chapter 12 ndi tizaonanso maphunziro ena amene azakhala no akutisindikiza kuti tikamvesese Chimwemwe chapter 12. So ndithu tiziyenda pang'ono chifano nkhani yako sikungomaliza no kumano kwamba zimene mzimu akunena ndikuwamvesesa zimene Bible likuvumbulusa kuzera mzimu wake. Tiseke maso kuti tipemphere kana kukhani mafunso ndi zina zotero mabe tipemphere. Ambuye fathokoza mapadera ife chisomo chimene mwayika pa ife tonse ndiwe amene akuonera online mukhale nawo mukhalenso ndi ife Ambuye ndileke timusa ife kuti ali mzina Yesu Khristu takuthokoza. Amen.